Una Hakattali. Aa, ularteqiga. Qanoq upperisakkut kulturimut kingornussassat tamakku qanoq pingaaruteqarsorivigit nunatsinni? Ja upperisaqassuseq. Uanga oqarissakka oqaatissiukkut taanna kulturimut tunngaartaa. Uannut qiviassaguma. Tassanngaakku pingaarutilerujussuartut ahigia. Ja uannut qiviassaguma ataataqaramaanga utoqqarami. Kulturi upperisaq eqqorneqanngikkaluarmat inoqqaarmi. Kisianni eqqorneqarmat tamaanga Avanersuarmut tassani aatsaat pingaaruteqarluinnartutut tassani imaattoriartaramaarpoq. Malinnaaqqaartut imminut oqaaseqartaramaarpoq. Ilisimaqaramaarama oqalup immut tasioraanga ataatama. Sapaatip tamaasa aalajangigaara. Oqalup eqartarnera pingaaruteqartorujussuaq. Taanna naalagaqartarneq nukissami aatsaat. Angumassuteqaraanni tassunga qinujartorluni taama pingaaruteqartigaaq. Taamalu oqarfeqartutut oqaannaaqqattuni qitorngaannut taanna ingerlateqqinnissagiga inuusuttunngulerami taama oqaloqattaramaarit. Pingaaruteqartutut oqaaseqartaramaat taanna. Oqarattarnunilu tassa qitorngaannut ingerlateqqinniartuugaluaq qitornartaaruma. Taanna oqaasittu. Taanna hilarruutittu taanna ingerlajuartuugaluaq eqqoriarsinnaagaluaq oqarattarmagami. Torrak. Taajami, oqaatsigut qanoq pingaassuseqarneri qanoq isumaqarigivigit? Oqaatsitigut ilaanni angerlamutsinni taama oqaluleraangatta qitorngagut isersimaguni oqaatsit ammileraangatsigit akuttunngitsumik ilai apereqartartoq qanoq isumalitaanna. Herlu oqaaseqqagiga ungasilluarunngitsukkuatta hikoqqaaramalersoq. Hikorruataarama massattoq. Taama oqarama taava paaseqqanngikkaangat herlu. Tammariartuleraangat uanga isumaliortunga oqaatsit tamakku qaqutigoortut tammariartortutut isigileraakkit ima isumalioqartartunga. Herlu kisianni apersuilertaraanni immiussittusittut oqaatsinik oqaasitoqqanik tammariartulersuunik katersitsisusik. Taama oqartartunga. Ilai uagut naluarutsigit oqaasitoqqat ilai. Huli ilikkannginnatsigit. Tamakku atorunnaariartuleqangatsigit. Atorunnaariartuleqangatsigit nutarterineq oqaatsinik taanna ullutsinni pinngitsoorsinnaajunnaarsimaarugutsigit. Taanna hikorruaq massattoq qanoq isumaqarami? Hiku massattoq qaararsoq. Taama hikoqqaarsimattuni, qannersimattuni, ikera qaaranga apeqajaarsimattuni. Ja. Taama. Una. Qanormi isumaqariviuk soorlu peqatigiit Ilerineq, aammalu nammineq piumassutsimik, kajumissutsimik, peqataaqattarneq soorlu suliniuteqartunut. Taava peqatigiit taava kajumissutsimik suliniuteqartunut maqaasinersiartortoq. Uanga iumaga naapertorlugu. Peqatigiit tungaasigut. Kajumissut akeqanngitsumik taama suliniuteqartunut. Maani kiattut aamma Avanersuarmi taama uanga taanna maluginiaqqiaavigit. Kisianni TV-kkut isigaangakkit tuheqattaakka. Soorlu kajumissutsiminni tissisoqarungaarnitsani. Kitaani, kujataani. Kajumissutsiminni tissisorfi. Ippassaq iinnaatsigit kajumissutsiminni sulisut. Nuliara taama peqqaari. Kisianni qallunaat qavangaarniarput kitaamiorfik. Suliniuteqartoq akeqanngitsumik. Inoqatiminni suliniutit. Maani Maqaasinarsiartortarugami tamanna. Taanna aningaasaqqiviartuineqarluni naleqagami aamma tamaani aningaasaqarluni kisianni, aningaasaqarluni kisianni akilertilluni. Taanna ingerlanneqarniarniga annertugaaleqigami. Uanga ima ilumoortaleqalunga paasititsiniaasoqartaralik. Soorlu Danmarkiminngaanniit luunniit qanoq inoqatiminnik sutsissiniartut. Taanna maluginiartarakku Danmarkiminngaanniit sutsissigut siuttuullutik ingerlatseqataasut, siuttuuqataullutik. Taanna maluginiartarakku. Taava maluginiakkama aappaa apuuteqqaarpoq taanna kitaani. Danmarkiminngaanniit sulineq akeqanngitsumik kajumissutsimik sulineq. Taanna ingerlanneqartoq. Uagut maani avinngarusimanagu peqqutaalluni aamma taamaannartugut. Malinnaalerumaarpugut aamma taama eqquaarneraqaaq. Taajami kiffaanngissuseq qanoq isumaqarigiviuk? Soorlu kiffaanngissuseq nunatsinni. Kiffaanngissuseqarpiuk? Nunatsinni. Uanga taava imaattoq. Taanna qanoq tapersersoqatigiinnerujussuarmik tassani isumaliortartunga kiffaanngissuseqarpugut atorluarniluttariaqarpugut. Iperarnaveersaarlugulu. Soorlu ippassaanikkunni nakorsiarama iartakkani akeqanngitsunik tunineqarpunga taama. Aatsaat isiginnaagakku taanna TV-kkut isiginnaartut nuannersugatta. Akissaqanngitsuni aningaasaateqannginnami iartakkani pissarsineq ajulersoq. Tassani taama peqqaartunga tassa oriuteqanngitsoq tassa soorlu aamma qanoq tunuaramaarpeqattaarpoq. Maanili kiffaanngissuseq atorlugu. Atorlutigu soorlu piniartutut aalisartutut ingerlavugut namminersortuulluta soorlu taama. Kisianni tassa taanna pisassanut tassunga tunngasortaanut imaattulaat killilersorneqalaarta taakkua malittutigut tassunga pisassat annertusiartuleqigaat tassa kiffaanngissuserput tassani atorluarniartussaallusigu isumaliortunga. Namminiilivilluta, namminersornerulerluta taanna atorniassagipput. Taama isumaliortunga. Unami ammaneq, tarnikkut ammaneq, soorlu aamma nuannaartuuneq aammaluunniit imminut silammut ammaneq. Qanoq isumaqarigiviuk tamanna pigivarput? Ima matoqqavallaartutut uanga isumaliortartunga taanna tarnikkut ammaneq matoqqavallaartutut uagut ingammik angusat maani Avanersuarmi. Avanersuarmi taanna aamma matoqqavallaartutut taama isumaliortartunga kisianni tassa uani Ittoqqorsuup iluani taanna. Soorlu nunaqarfimmi pigaanni. Ittoqqorsuuminngaanniit nunaqarfimmi pigaanni. Malunnaqattaartoq tassani tarnimikkut imminut ammassuttorujussuit, imminut oqaluutiluataarlusi, paasiluataarlusi. Taamalu maani pigaangatta, pigaangama soorlu maani Qaanaami. Uatsinnut aggersua matoqqarutut isiginaqattaartoq taanna tarnikkut matoqqaneq. Taanna neriuttunga ilinniutigineqalerumaartoq siunissami. Ungagissorunngitsukkulluunniit piumasarineqartarnertut taanna. Ammarsaanissaq taanna. Huorpeqartorlu tunuarterlutalu tamatta. Taama misigisimaqattaartarugama taanna ilaanni artorsaatigigusutut taava isigeqattaarakku. Ja. Unami ilorrisimaqatigiinneq, soorlu angerlarama immikkoortumi inuiaqatigiinniluunniit aammaluunniit nunatsinni tamaat isigalugu Kalaallit Nunaanni maaniluunniit nunaqarfinniluunniit tassa. Qanoq isumaqarigiviuk taanna ilorrisimaqatigiinneq? Taanna uanga oqaatigisagukku imaattoq soorlu ilorrisimaqatigiinneq maani haqqumisorujussuaq. Soorlu nalliuttortaqartillugu. Aggit eqqueqartartut tamaani. Nereqatigiillusi pyjamaut tamarmik iserlusi. Taava uanga nuannerutut hiiutut qujannavigiga. Ileqqoqatigiinneq. Angerlarutta aatsaat angerlarama neriartoratsi aggeritsi uani imaattartut nuannisaarta. Jo, akuttunngitsinnut uatsinni aatsaat taamaaqartartut. Angerlarama uatsinni nerilluta. Nereqatigiilluta. Imaluunniit taanna aatsaat nuannerisorujussuuvoq ileqqoqatigiinnermut isigiinnariaqarakku nalliuttortaqalersoq pyjamaat tamarmik aggeqqusaarnikkalaarlusi tassunga pulaaqartartut nereqatigiillusi kalaalimmertuullusi kaffiorlusi tiitorlusi. Taajami, unami naligiissitaaneq nunatsinni atuuppa? Naligiissitaanermi tassani ima ihumalioqartartugut taanna imaattulaartoq saqqummeeriartulersoq Kalaallit Nunaanni naligiissitaat. Ungagissorujussuanngitsukku aamma taanna aallartittoq taama maluginiartariga. Arnat angusittut taama naligiissitaanera aallarteqqaarput ungagissorujussuanngitsukku. Malunniulluariartulertunilu taama uanga maluginiagaqartarakku. Iseraangama arlaannik ilaquttanut. Tassani naligiimmi imaattornissartik suliaqarnissartik taakkua aapparai eqqartoraat pinngitsoornanga tuaaqattarakku, maluginiaqattarakku. Illit ukua suliarikkua, ukua suliassatit suliariaruk. Taama naligiissitaaneq ungagissorujussuanngitsukku eqqunneqarsimagalaarluni. Taanna atuukkiartulersoq maluginiariga. Una, utoqqatserpunga. Unami, Hiorlu, inatsisitigut naligiissitaaneq. Danmarkimi naligiissitaaneq inatsisitigut atuuppoq, nunatsinnimi taanna atuuppa? Hiorlu, maleruagassatigut naligiissitaaneq. Taanna taamaattuinnaq aatsitatsiaariga. Ungagissorujussuanngitsukku taanna aatsaat eqqunneqartutut iseeqqigakku. Taanna inatsisitigut naligiissitaaneq aatsaat assigiinngissuseqanngitsoq. Annertuumik nikingassutigittut isigeqanngitsoq. Malugisaqarnarnangalu. Taanna eqqartorneqartutut qinersisoq inatsisitigut naligiissitaaneq suli anguniarnilik. Aa, torrak taajali una nuna inuulluarnartoq, nunarput Danmarkimi najugartik isigivaat ammaqa nuannersumik inuulluataarnartumik toqqissisamagit mannami. Qanoq isumaqarniviuk? Malugisaqartutut oqaannarpara tassani Hiorlu turistinik angallasseqataaninni. Ajorakkuluunniit upernaakkuluunniit ukiut tamaasa taanna angallasseqataaqqaartarakku turistinik. Turistinik oqartoqaqartarmat ilaanni isigeqattarakkit pinngortitarisinnaavat eqqissisimajuvoq. Eqqissisimajuvoq oqarlusi qullilerlusi tuhunaat taamaattumik nunatalik takunissartik inuunerminni taanna takorluuqarmakkalaarlusi eqqissineq nunaqarmat maani pigipput malugillusi. Qujanaq.